Talofa lava a tatou tala fou mo lenei aso lulu. Ua faamalolo le tumau ni leoleo se toalima ona o le faatamala o le faatinoina o latou tiute, na afua ai ona sola ese mai tua ma le falepuipui le alii ia Lauitiiti Tualima, lea sa silia ma le 2 masina o tausailia. O i ai ia i latou o la ua suspend i le taimi lenei, tulaga lea i faatamala i le faatinoga o latou tiute, e toalima. Saunoa le Afioga i le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, E fua lava le umi o le faasalaga i le matafaioi nei leoleo e toalima i totonu o le Matagaluega. Na ia taua foi, e leai se tasi na mauaina le 5000 tālā tauii tupe mo se na te iloa se faamatalaga e uiga i lea alii. Peitai o le i ai ni masala o le Matagaluega, e i ai se alii ua magalo mai le toese sa fesoasoani e faalafi le alii ia Lauitiiti, ma o lo o faagasolo ai pea suesuega a le Matagaluega o Leoleo e uiga i lea mataupu. I nisi o tala, ua molia nei le Afioga i le Minisita o Pisinisi Alamanuia ma Leipa, le Afioga ia Faleomavaega Titimaea Tafua, e tusa ai ma le faalavelave tau taavale sa tulai mai i le auala i le Mafa i le faaiuga o le vaiaso na tea nei, lea na fetoai ai se tasi o taavale ma le taavale a le Afioga i le Minisita. Faamaonia mai e le Afioga i le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, e i ai masala o le Matagaluega o le saoasaoa o le taavale a le Minisita na tupu ai lea faalavelave. Ua molia nei le Afioga i le Minisita i moliaga o le ave taavale faatamala ua tulai mai ai lea faafitauli. Ua polai nei le Afioga ia Faleomavaega Titimaea Tafua e tuuina atu ana pepa malaga i le Matagaluega e faatali ai lona tulai i luma o le Faamasinoga i le aso 29 o le masina nei. O le vaiaso nei o lo o faagasolo ai asiasiga a le Malo i itumalo taitasi i poloketi o le miliona tālā lona lua. O le asi ai o le Malo o nei poloketi e mautinoa ai o lo o sologa lelei tulaga uma i itumalo taitasi i totonu o le atunuu. Ua faagasolo le asiasiga ona ua matauina ua toatele itumalo ua faamatuu mai ai i tua vaega muamua o le miliona tālā lona tolu. O le Aso Gafua ma le aso ananafi na taamilo ai asiasi i totonu o Upolu. E faamoemoe, o le aso ma le Aso Tofi, faatasi ai ma le Aso Faraile, e asi ai le motu tele i Salafai. Ua faailoa mai le siitia ai o le tau o le suauu i le masina lenei o Aperila. O le penisini ua siitia i le 9.9 sene i le lita, mai le $2.99 sene i le $3.9 sene i le lita. O le tiso o le a siitia i le 7.5 sene i le lita, mai le $3.10 sene i le $3.17 sene i le lita. O le kerosene e siitia i le 11 sene i le lita, mai le $2.70 sene i le $2.81 sene i le lita. O tau fou nei o le a siitia ai le suauu i lenei masina. O lo o tumau pea le fesuisuia'i o le tau o suauu le faamamaina ma suauu faamamaina. O nei suiga na amata mai lava i le masina o Oketopa i le tausaga ua mavae. O le aso ananafi na faamalosia ai le aoina mai o laau malosi a le Matagaluega o Leoleo i le maea ai o le masina o Mati e faagata ai le resitalaina o auupega malolosi. Na fautuaina ai e le Matagaluega le mamalu o le atunuu. Ia manatua foi o nei le aso mulimuli o le laisenega o laau malosi. O lea la ua tilotilo le Matagaluega ma vaavaai, a uma loa le aso lenei e le omai i totonu i latou e i ai laau malosi, e tatau ona omai e resitala, pe a molia uma loa. Amata atu taeao ona o loa e amata ona ao mai laau malosi ma amata loa fai la moliaga ia i latou ua le usitaia le Tulafono. E tatau ona omai i totonu e aumai latou laau malosi e resitala mo le isi tausaga lea o le a agai atu. Taua e Auapaau, o le faamoemoe o le resitalaina o laau malosi ua faatino e le Matagaluega ona o le tele o faalavelave tutupu mai totonu o le atunuu ua faaaoga ai auupega malolosi e le o resitalaina po o lo o umia faasolitulafono e nisi i totonu o Samoa. I tala mulimuli, o le aso ananafi na tatala aloaia ai le resitala o le se'i o le quota mo Niu Sila. Faailoa mai e le falemeli po o le Post Office, ua amatalia auaunaga a le falemeli a Samoa e fesoasoani ai mo le mamalu o le atunuu o manaomia le resitala i le se'i o le quota 2025. O le quota ua toatele aiga Samoa ua faamanuiaina ai e malaga atu e nofomau ai i Niu Sila. E $20 e resitala ai ma le faamoemoe e tapuni ai le aso 30 o Iuni o le tausaga lenei. O tatou tala fou na mo lenei aso Lulu, tofa soifua.